Porshento sèn fiá. Esei hopi bia a wòrdu tresé dilanti kaba. E situashon ta alarmante. E dikon? Pasobra for di 2020 nos ta bezig ta indikando i tresiendo dilanti ku e sèn ku nos ta haña di SVB no ta sufisiente pa duna e kuido kompletamente i a base di esei nos a trese diferente bia e puntonan dilanti akshonnan pa trese kambio. 2020 tabata e komienso di e hospital aki bo por bisa i nos a nota esaki i trese diferente bia dilanti, no na gobièrnu aki solamente pero promé ku nan sinta e gobièrnu anterior tambe. Pero nos a disidí di duna kuido te ku 31 di desèmber sperando ku e diferensia ku surgi finansieramente lo wòrdu na dado momento den kombersashon lo wòrdu kubrí. Nos tur ta komprondé tambe ku Covid a dal nos diferente bia ku esei a trese tambe gastunan adishonal ku no tabata presupuestá i esei tambe a trese trese mas reto finansieramente pa nos. Pa e motibunan menshoná aki, bo wak e situashon awor aki, e sèn ku a wòrdu presupuestá i akordá via di SVB pa nos ta 184 mion, e sèn ei lo mi mustra boso aki ratu te ku ougùstus ya a wòrdu usá teniendo kuenta ku nos aña nos ta duna kuido agudo tambe na e olanan onder andere di e Covid 19. Hopi intento i diferente trayekto nos ta kanando i nos ta kere ku huntu nos tin ku yega na un solushon pa e situashon alarmante ku nos ta den awor aki. Komo gerensia nos tin ku garantisá kuido en general, pero en partikular di agudo i esensial. Boso tur a komprondé ora e ola di Covid a dal nos, pa fangu e hendenan ku a bira malu aki, nos a haña nos obligatoriamente ta ba kuido elektivo. Kuido elektivo, por ehèmpel, ta hendenan ku tin un operashon planiá, pero ku por warda i no tin nada agudo, nan a bijvoorbeeld si bo ke bo tin wòrdu operá na bo rudia, esei por wòrdu kanselá te na un momento mas apropiá pa hasi esei. Si e garantia tin ku wòrdu duná pa kuido agudo i esensial, esei ta nifiká simplemente ku dos situashon bo por bo por manehá. Un ta e finansiamentu adekuá, esei ta trese ku nos ta den kombersashon ku gobièrnu, pero manera den e situashon di covid, pero awor aki ta e plataforma di finansia ku nos ta pará riba dje ta birando fini, pa no bisa eigenlijk práktikamente no presente, bo tin ku baha kandidat di kuido elektivo pa asina bo por garantisá ku e fondo ku a sobra esun agudo i esun esensial. Kiko nos a hasi den e último 20 lunanan aki? Nos a enredá ku batí batí di kurason positivo tur hende for di hospital Sint Elisabeth pa akinan. Mi lombrishi tambe ta dera na Sint Elisabeth ku mi ta sinti laga nos bisa e honor di por bin dje. Pero esei ta nifiká ku e époka tambe a kambia ku nos tin nos a disidí bai inbertí den nos human capital pa asina nos drecha e kalidat di kuido. Ora bo drecha e kalidat di kuido esei ta trese kuné ku bo ta traha hopi mas efisiente i bo gastunan ta baha. Ta tin renegosiashon di kontraktnan ku ta ta mas karu pa asina mas barata riba tereno di material i riba tereno di medisina. Importante ta pa duna un ehèmpel, nos ta kumprando medisina for di huntu ku ayudo di Erasmus Universidat i esei ta trese komo konsekuensia kuné e gastunan pa aña ta birando hopi mas ménos. Por lo ménos 2 mion pa aña nos ta bespara asina. Nos ta hasiendo análisis tambe ora nos haña nos ku situashonnan manera e kuido di laboratorio ku ta inmensamente haltu i tumando akshonnan pa baha e tipo di gastunan aki tambe. E finansiamentu, manera mi a trese dilanti anterior, tambe mester wòrdu adresá i nos ta trata di realisá esaki konhuntamente ku gobièrnu. Si mi traslad'é na plaka chikitu, kada florin ku drenta akinan 75 sèn ta gastu. Kada florin ta 75 sèn gastu. Ku mi tatin 64% dia nos a habri òf 300%, e gastunan ta fiho. Nos tin 51% di gastunan personal, gastunan di kapital i e depresiashon tambe. Si bo konta nan huntu, ta 75%. No ta bosonan, ni ami, ni un hende di gerensia, ni e gobièrnu ku ta sintá awor aki, a yega na e gastunan aki, pero e hecho ta ku esaki ta e realidat ku nos tur tin ku konfrontá. Si bo wak e gastunan awor aki, ta mas grandi ku e entrada. Si bo kue SVB, e parti di e pashèntnan ku ta SVB verzekerd, 84% di e gastunan aki ta di pashènt di SVB. Lamentablemente, no tur e porsentahe aki ta wòrdu kubrí dor di SVB. E konsekuensha ta simpel. Si mi hasi un presupuesto, mi ta hañando ménos, loke e konsekuensia ta ku mi debe ta krese. Es geen rocket science, pero esei ta e hecho. E diferensia, bo ta mira tambe enorme entre entrada ku nos ta risibiendo i e suma di presupuesto. I kòrda bon, e presupuesto tabata traha cost-based. Esei ta nifiká e gastunan ku nos a haña den e kas nobo aki, nos a sali for un kas ku tabata mas antaño bin e kas nobo aki, e gastunan ei mester wòrdu kubrí. Anto, bo mira akumulashon di nos ta apenas 2 aña onderweg i bo tin mas ku 50 mion na debe. I e situashon aki simplemente no, bo no por keda karg'é. Nos no tin otro opshon pasobra bo no por karg'é. Sobre entrada aktual di SVB no ta karga e gastunan di e pashèntnan di SVB. E tarifanan bieu, ku ta mas ku 20 aña, no te ainda bo por bisa ta wòrdu apliká. E tarifanan adaptá na e gastunan di hospital aki, bo bisa tarifanan nobo, ta wòrdu duna aporte via di MEO, pero no ta wòrdu rekonosé te ku awor aki. I mi a trese esei dilanti tambe, diferente bia COVID-19 tambe a dal aden. Esei ta nifiká ku bo mester a saka fondo pa di kuido elektivo pa bo por fangu e situashon agudo aki i e gastunan na e pashèntnan aki mará tabata hopi mas haltu. Material ta mas tantu, personal èkstra adishonal i fuera di esei medisinanan tambe. Un otro punto ku hopi bia wòrdu adresá ta esnan ku no ta dokumentá. Mi tin komo médiko i e kas aki un zorgplicht, pero esei ta nifiká tambe ku tin un finansia rònt ku ta mará na dje tambe. Si bo wak e teller for di nos a habri te ku awor aki, nos ta práktikamente rònt di 11 mion florin. Bo ta hasi bo esfuerso pa bisa hendenan aki ku nan tin ku paga, pero ora nan haña nan ku situashon agudo ku bo a gasta 60 mil na nan dor di operashon i estadia i nan por paga 50 florin pa luna so, ta esei bo ta deal kuné i esaki ta oumentando drástikamente. Un problema di awor aki ta un problema ku ta años kaba, pero awor aki nos tene bon na bista. Aki nan bo ta mira, bosonan ta mira sierto sifranan, 2021, di yanüari te ku sèptèmber, kaminda e produkshon ta mustra bo ku 184 mion a wòrdu yegá kaba i den e produkshon di BZV pashèntenan tambe ta e mes un suma práktikamente nos ta haña over di 2021. Ben, si nos para e situashon awor aki, hasi agudo i esensial, bo ta haña tòg te akabamentu di aña un défisit di mas ku 18 mion. Mi no tene di sifra, pero segun mi sa aki ta algu hopi kla. Nos mester garantisá kuido agudo i esensial. Kuido elektivo lo wòrdu pará pa e pashèntnan ku ta SVB verzekerd. Ku doló na kurason mi ta bisa bo, pasobra ami komo médiko no a wòrdu di train pa mi trese un mensahe asina aki dilanti. Esaki ta nifiká ku e operashonnan elektivo lo stòp pa pashèntnan di SVB i tur otro hendenan otro verzekerd si ta sigui. Poliklínika tambe ta sigui, pasobra ora mi tin algu elektivo, laga nos bisa un problema na mi rudia, mi tin ku monitoreá bo pa sa ku e dinamismo di un malesa por a kambia i bira esensial òf. bira agudo. Bo por bisa te ku desèmber esaki ta e situashon. Aña pasá nos por hasié tambe, pero aña pasá nos tabata tin den un konfiansa ku nos por a sali afó. E aña aki nos a haña nos ku mesun reto i nos nos ta kere ku nos tin ku keda na mesa, aunke e challenge ta grandi, konhuntamente pa yega na un solushon. 2022 for yanüari nos lo start bèk ku kuido elektivo. Esei no ta nifiká ku e situashon a wòrdu resolbé. Nos ta nos ta spera ku otro aña den yüli, ougùstùs, sèptèmber ku nos no tin ku haña haña nos den un situashon asina ku nos tin ku tresé dilanti un bia mas atrobe. Ta p'esei nos ta keda den kombersashon ku gobièrnu, ta gradisí p'esei, pasobra huntu nos tin ku buska un solushon. Pais Kòrsou tin ku solushoná e reto aki huntu. Nos a trese dilanti komo CMC, pero no ta bai pa CMC, ta bai pa e kuido en general, ta bai e kadena di kuido, pasobra e retonan ku nos tin, bo ta yele eifonan tambe na prome prome liña òf terser liña. Nos tin ku durf di adaptá tarifanan na e situashon nobo. Nos tin ku durf di laga e hendenan ku hasi esaki pa mas ku shen hospital bin yuda nos den esei i no simplemente yuda pero trasladá e knowledge ei tambe pasobra al final nos mes por. Nos tin ku restrukturá kadena di kuido. Esei a wòrdu dirigí diferente bia kaba dor di dor di nos algemeen direkteur i ta un punto hopi hopi importante ku nos tin ku para un ratu na dje. Solushon pa gastunan pasobra Covid no ta bai desaparesé por lo pronto. E gastunan adishonal tin ku wòrdu adresá. Si bo wak bon, e e normal di ántes tabata ocho kama di kuido intensivo pa henter komunidat. Awor aki no mas, ku Covid keda persistí, nos tin ku bai readaptá e situashon ei, oumentá e kamanan, esei ta nifiká oumentá e kantidat di enfermeranan i médikonan pa duna nos pueblo e sosten. Tambe ta mará na finansia. Mi ta papia simplemente for di mi batí di kurason komo médiko, pero lamentablemente tambe ta mará na finansia. E trayekto di baha gastu interno ta algu ku nos ta bezig kuné. Manera mi a duna ehèmpel, medisina via di Erasmus pa baha gastu. Nos ta wak e materialnan, kumpra nan na un otro sistema, baha gastu. Nos ta wak e sistema di laboratorio ku ta muchu muchu kostoso, nos tin ku baha e gastunan. I bo wak tambe e hipotekanan ku e lugá aki tin, ku e porsentahe di renta ku bo tin ku paga, tambe por hasi un refinansiamentu einan pa baha gastu. Pero nos ta un parti di e kadena. E trayekto di baha gastu eksterno tambe tin ku tin ku tuma lugá. Pa duna boso un ehèmpel, hopi di nos a studia na Hulanda. Kiko esei ta nifiká? Nos sa e preisnan di e remedinan ku hopi di nan ta wòrdu usá akinan tambe. Ta hopi doloroso pa bisa ku bo ta ña bo ku preisnan, por ehèmpel, di medikashon, ku por ta 14 bia por medio mas altu, pero e por surpasá 300 bia tambe. Echosnan ta. Nos tin ku modernisá e kuido via subida di kalidat. Si bo no invertí den bo human capital, bo no por subi bo efisiensia i baha bo gastunan. Si bo ordená tur kos, standarisá tur kos, esei lo trese al final un un situashon asina bon, ku e kalidat asina haltu ku nos por bende e produkto aki fuera. Pasobra riba nan ta baranka ku dato so ta krese. Nos tin ku us'ele pa tin otro formanan di di entrada. Nos tin ku buska solushon pa gastunan relatá na kuido di indokumentadonan. No papia so, pero laga nos solushoné. E refinansia di e fiansa lokal ta algu tambe ku a wòrdu adresá anterior tambe. Ku esaki mi kier a terminá, mi kier a gradisí bosonan pa bosonan atenshon i gustosamente nos komo gerensia ta tuma preguntasnan. Na e momentonan aki nos ta pasa palabra pa nos miembronan di prensa. Nos ta pidi pa por fabor mantené na dos pregunta, ya nos por akapará tur bosan preguntanan. Bon dia, mi nomber ta Lisandra Trinidad di Corant Extra. Mi pregunta tabata refinansiá e. e debe òf refinansiá e hipotek ku tin awor aki. E ta algu posibel i te kon leu e gastunan ta bai ku tòg CMC no ta keda ku un gastu haltu? Wel, danki pa e pregunta. Gustosamente mi ke pas'é eigenlijk pa nos financial director pa e splika señora na finingrana ku e ta posibel i nos ta buskando e metodo p'esei. Un felis dia. En berdad ta asina cu nos tin un parti di nos debe cu nos ta pagando caba na un interes toch basta voordelig cu ta 2%, cu ta nos debe di 412 mion cu a wordo regla via di Hulanda, anto cu nos tine cu gobierno di Corsou. Pero banda di esaki nos tin un lening tambe di 103 mion cu un consorcio di banco local. Anto, esaki nos ta pagando actualmente 5% riba dje. Anto, locual nos ta buscando awor aki nan ta posibilidad nan pa refinancia e parti aki tambe tegen un porcentahe mas abou, di locual nos ta mira caba cu a wordo haci cu e prome parti di 402 mion cu e porcentahe di 2%. Esaki lo yuda nos sigur pa bespaar op jaarbasis sigur un 3 mion na interes. Esaki no ta e solucion duradero naturalmente pa locual nos ta papiando awe, pero e ta yuda si. Anto nos ta kere cu cada parti cu nos por resolve lo duna un aporte tambe na parti financiero pa nos por haci algo mas di e cuido cu nos tin cu duna. Mi pregunta ta, mi sa ta cual di bosnan dos, pero señor Marquis a menciona gasto di laboratorio cu mester ba. Esey ta motibo cu recientemente boso a manda un carta pa ADC caminda ta bisa lo ke stop cu nan servicio nan y bay na un laboratorio priva? Wak, tur caminda cu bo por baha gasto, bo tin cu para ketu na dje. Manera Carina Lombardi a geef aan awe tambe, e no ta soluciona e situacion cu nos ta den awor aki, pero ta contribui positivamente na dje tambe. Loke nos ta haciendo awor aki, no al momento, pero lunanan caba, un aña caba, nos ta den discusion en cuanto di e gastonan cu tin relata na laboratorio. Y den e conversacionnan ey, nos ta yega na cierto puntonan cu tin un commonality cu cierto cos por resolve, pero tin otro puntonan cu ainda ta riba mesa y nos ta bezig ta adresando esaki. Nos ta para ketu na e hecho cu bo tin un wak nos bisa ora bo ta confrontando un realidad, bo tin un durf di wak otro opcion cu kisas tambe ta mas ventahoso, menos costoso. E tarifanan en principio ta standardisa via wetgeving. Meni ni ami, ni señora, ni ADC, ni un hende no por laga marcianda cu nan. Ta gewoon vastlegging nan ta. Y esey ta pone cu simplemente nos tin cu tene nos mes na e cierto reglanan aki. Y nos ta sigui pa e siguiente pregunta. Bon dia, mi ta Naftali Leito di Television Direct. Hopi hende por pensa awor aki nada no por bay bon na Kòrsou. Dia 5 di novèmber di 2019, CMC a habri, ni 2 aña. Ya kaba nos den situashon awe, ku pa motibu di situashon finansiero tin ku para ku e parti di operashon elektivo. Awor, m'a komprondé si ku segun informashon ku tin un tempu kaba ku eigenlijk no ta hasiendo esaki. Dus e paso di awe, kon e ta bai afektá tambe e wachtlijst di komo di mas di 1000 hende kaba ku tin ta wardando. Al final kon esaki ta bai afektá kuantu hende mas lo bini aserka. Nos komo di hende di 2 aña kaba wardando. Kon splika nos un tiki esaki. Masha danki mes pa e pregunta. Loke nos tin ku realisá, si bo bai na komienso, bo ta habri un hospital ku no ta yen. Esei ta nifiká ku den transishon ei bo tin pèrdida. Nos a enredá tambe entre 6 pa 700 hende ku tabata riba un lista di espera fo'i seis un periodo largu. Ora bo tin opstartfase, bo ta haña ku situashonnan, laga bisa malesanan di mucha, ma nos ta bisa. Anto, nos no ni kaba di habri i ta drechando nan, nos a nos obligatoriamente ta sera bèk pasobra niun hende no tabata komprondé kiko ta sosodiendo ku malesa di COVID. Esei a trese komo konsekuensia ku bo lista di espera a oumentá. Na momento ku bo haña chèns bo ta bolbe habri, ta yüni, yüli, ougùstùs, sèptèmber, bo ta den òktober bo ta traha un plan pa bo bai baha e lista di gastu, e ta dal aden atrobe. Al momento bo ta haña bo ku ora bo para esaki e tin komo konsekuensia ku e lista t'ei krese. Absolutamente t'ei krese. Bo no tin mester di kompará, pero bo wak e situashon, ban duna un ehèmpel, un hospital na Hulanda ta haña e sosten pa covid, pasobra e ta sumamente mas tantu, e ta haña sosten tambe pa bo bin ku un plan pa, òf bo ta bin ku un plan i bo ta haña sosten p'e pa bo e inhaalslag ku tin tambe. Si mi tin mil hende ta trata na Seos, mi tin mil hende ta trata kinan, pero mi tin un lista di espera, e ta un add-on. O, si bo kuele e hink'é den mi mes budget, mi bisa bo e no ta bai. Mester tin un budget adishonal pa bo por kubri esaki tambe. Bo por bisa bo ba e kantidat di elektivo, bo gastunan ta ménos, pero dar tegenover bo ta ña bo, ba baña bo ta bahele pa e echo ku bo ta ingresá otro tipo di pashènt ku ta kosta hopi mas tantu. Bo tin ku fange pasobra e budget ei mundialmente bo ta mira ku tur hospital ta ñele apart, nos no ta ñele apart, nos tin ku sakele for di e bolo ku nos a haña i usele pa fangunan i por sierto si a bo señor señora mi famia drenta ku tin ku haña un litro di zuurstof esun ku drenta di covid tin ku haña factor dies bia mas tantu. Esei ta trese kuné ku bo ta yega na un situashon ku bo a yega na e momento ku awa ta yega na bo boka, bo tin ku bisa awor aki si, aña pasá nos a hasiel den bon boluntat, den speransa, pero e aña aki eigenlijk bo bisa dat is gewoon niet mogelijk, pero e tin komo konsekuensia ku bo wachtlijst ta subi. Contestando mi pregunta si, kuantu awor aki tin riba e wachtlijst, anto kuantu ta kalkulá ku a base di e desishon e lo bira? Segun mi nos tin den karera di 1600 hende e tabata promé ku e hola di covid largo ki a bin e tabata el a baha di 1600 pa bai 1000, mi nos tabata den bon direkshon mirando ku covid a bin el a subi bai 1600 atrobe, nos ta ekspektá ku sigur ku un par di shen hende lo bin aseka. Ora mi di dos pregunta. Mi di dos pregunta ta, kon ta hasi evitá ku pa otro aña, bo sa papia sí, pero kon realmente ta hasi evitá pa otro aña kisas yüli, ougùstùs, nos den mes situashon atrobe ku mester bolbe para e operashonnan elektivo, kon ta hasi, dus kita bosnan plan B, plan C, si dado kaso bosnan bai gobièrnu tin sèn manera a indiká e kaso aki bosnan a pidi un 5,1 mion pa kada luna te ku fin di aña, dus kita boso plan B? Nos ta kere si bo usa e Curaçao Medical Center komo un katalisadó, bo por restrukturá henter e kuido. For di promé liña te ku terser liña. Esei ta nifiká ku bo tin ku para ketu na diferente momentonan òf diferente pasonan ku ta kosta hopi sèn. Pa duna un ehèmpel simpel, den korant ta para awe i ta un hecho e ta ku gobièrnu tin ku duna dos pa treshen miyon kada aña na SVB pasobra e entradanan no ta sufisiente einan. Si bo kohe shete aña largu ta un punto nuebe dos milyard. Nos tin ku durf di para ketu, nombre kosnan manera nan ta i puntra kon bo por restrukturá, paso probablemente finansia t'ei, pa bo por kuida bo pais na un manera mas apropiá, mas mas balansá. I nos a trese pasonan dilanti di restrukturashon di eerste lijn, integr'é parti tambe laga nos bisa ku tweede lijn, nos tin ku bai laga nos bisa den bario, den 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 regionnan pa duna e kuido i ora bo ta baha gastunan akinan tambe pasobra bo ta tene e hendenan kaminda nan mester ta, esei ta trese komo konsekuensha ke ta na bo mas espasio pa bo por hasi algu otro ku ta medisch turismo òf algu asina i e e peso pa SVB tambe den e kuadro ei por baha. Nos ta pasa pa e siguiente pregunta. Goedemorgen, ik ben Rick Hart van nu.cw. Meneer Markies, feitelijk komt het erop neer dat u patiënten gaat selecteren. Hè? Wie wel en wie niet in aanmerking gaat komen voor hulp hier in het ziekenhuis. Hoe gaat dat er in de praktijk uitzien? Wie mag wel en wie mag niet en wie beslist dat? Nou, het is geen kwestie van selectie, maar ik begrijp wat u bedoelt. We hebben een zorgbudget ingediend om 12 maanden lang de zorg namelijk aan de SVB-patiënten te geven. We krijgen dat niet, maar de kosten, zoals ik heb aangegeven, blijven 75%. Betekent simpelweg dat als je 100 gulden vraagt en je krijgt dan minder, dat je wel de periode kan overbruggen met dat gedeelte wat je krijgt, maar dan komt er een moment dat je een paar maanden dus niet kan overbruggen. En dat is de situatie gewoon nu. We hebben dat meerdere keren aangedragen, want het is niet alleen onze verantwoordelijkheid, maar het is eigenlijk landsverantwoordelijkheid, ook van de regering. Van guys, dit gaat zo niet verder. Als je dat open houdt, dan kan je misschien de zorg geven, maar het betekent, vanuitgaande dat je ook überhaupt de materialen en medicijnen voor kan betalen, dat betekent dat het einde van het jaar, zoals 2020, wordt gepresenteerd van guys, we hebben 36 miljoen gewoon weer verlies. Nou, dat kan niet. Wij hebben niet gekozen voor dit gebouw. Wij hebben niet gekozen namelijk voor een sociaal statuut. Wij hebben niet gekozen voor de reallocatie daarvan. We hebben niet gekozen voor die 75 cent, 75% ook gewoon aan vaste lasten. Maar we hebben wel de verplichting gekregen, dat moet afgelost worden via jullie activiteiten. Nou, en als je dan dat gaat bekijken, kijken naar de kosten, kijken wat je kan verlagen. En die kosten worden vervolgens vertaald in een tarief door een instituut als Performation, die meer dan 100 ziekenhuizen in Nederland heeft getarifeerd. Omdat wij de kosten willen dekken. Maar op het moment dat je het niet krijgt om de kosten te dekken, dan draai je wel tot een bepaald punt dat je niet verder kan komen. En het is medisch gezien, als specialist, is dit onbegrijpelijk dat ik dit moet verkondigen. Doet me denken aan de periode dat ik jonger hier rondliep. En sorry hoor, maar ik vind het verschrikkelijk. En dat er mensen zijn die PP-verzekerd waren, waar ook overheen werd gestapt. Kan niet. Maar het is wel de realiteit. Want je hebt een zorgplicht, maar daar staat tegenover ook een vergoedingsplicht. En als je vergoedingsplicht voor 70 of 80% krijgt, dan kan je niet verwachten dat ik dat 12 maanden lang kan volhouden. Dat is basically wat er gebeurt. Ik begrijp uw emotie, maar toch nog even terug naar mijn vraag. Want mijn vraag is meer praktisch eigenlijk. Wie gaat straks bepalen wie er wel en niet behandeld gaat worden? We hebben een commissie ingericht, waarbij bijvoorbeeld de hoofd van de OK, collega Teunissen, met alle service lines, alle operateurs, gaat zitten en een meetlat vaststelt wat is acuut en essentieel, dat is al grotendeels al gedaan, versus electief. Dat is per service line urologie, orthopedie, plastische chirurgie, chirurgie, ga zo maar verder. Gynaecologie, et cetera. Dat wordt dan gewoon gebruikt om als meetlat om dat vast te stellen. En dat betekent dus dat de dokter in gesprek met de patiënt op een gegeven moment een meetlat heeft en zegt van ja, gezien uw verzekering, gezien de ziekte, moeten we u helaas voor een aantal maanden gewoon vast even in een parkeerstand. Zoals uw collega zei, dat betekent dat de wachtlijst weer gewoon toeneemt voor een paar maanden. Ja. Dan mijn tweede vraag, want in het verleden is natuurlijk geprobeerd om meer geld los te krijgen hier vanuit de overheid. De schatkist is leeg. Hebt u overwogen om een beroep te doen op Nederland? Ja, daar zijn we zeker in samenwerking, ook deels met het ministerie, zijn we dit aan het exploreren. We hebben eigenlijk ook veel ondersteuning al gehad vanuit Nederland. Laten we de feiten ook benoemen zoals ze zijn. Zonder Nederlandse steun, met name vanuit VWS, hebben wij niet de COVID eigenlijk tot dusver kunnen brengen. En wij hebben de voorstellen die we aan de regering hebben gedaan, dezelfde voorstellen hebben wij op een gegeven moment ook aan de Nederlandse regering voorgelegd. Danki. Nos ta pasa pa e siguiente pregunta. Melitza Hayer, Independiente. Di e 84 mion aki, a usa tambe pa trata pashènt di COVID, kuné? Si. Anto e pone ku el a kome mas tantu. Mi ke sa, e desishon di Para operashon elektivo. Si ta úniko medida ku mester tuma pa yega desèmber, ta bai lo mes segun tempu ta bai lo bosnan lo tin ku akudí rekurí na otro medidanan? Danki pa e pregunta. E no ta státiko, bo tin ku monitori'é pa siman i pa luna. Esei ta un echo. Pero mirando laga mi bisa e prognose ku bo tuma ku Carina Lombardi ku su team a hasi, bo ta bin ku un deficit ainda di diesocho miyon hasiendo agudo ku esensial so pa e e lunanan ku ta bin aki. Pero bo no sa kiko nos ta haña along the way. Mi ta mirando e sifranan bijvoorbeeld di covid i Bo tin un relativo rust, pero tegelijkertijd bo ta keda onrustig pasobra ta un ola ku ta keda preshoná, ta un ola ku ta keda gastu èkstra, ta un ola ku bo tin ku keda duna kuido pasobra ta kuido agudo i kuido esensial. I e ta, bo bo kompará un hende riba IC standaard versus un covid pashènt standaard, ta mas ku 65% adishonal na gastu bo tin pa mesun periodo, mesun IC pashènt, pero esaki tin e malesa aki, esaki tin e malesa aya. Aclaratorio riba loke dokter ta bisa, cu e sigui bay e cuido di pashent di covid ta na peliger as we speak manera e situacion ta awo aki, depende ke subi, anto tambe por yega asina cu den e tratamento electivo aki binimento di cerca specialista akinanan tambe ta algo cu lo por stop? Si bo kue striktamente mirando e gastunan ku ta bin, bo ta bisa bo tin ku para mas. Pero nos tin ku trata di, por fabor, buska un balansa entre kiko ta manageable, pasobra ora bo para ami ku mi ku mi malesa elektivo, un kaminda bo tin ku monitoria mi pa mi sa ku mi a keda elektivo, ku mi por warda òf mi a bira esenshal òf mi a bira agudo. Anto Poliklinika tin ku keda abrí pa tur hende. Tin ku keda abrí pa tur hende, pasobra bo tin ku tin un manera pa bo monitoriá. Akute as tin ku keda abrí, emergensia tin ku keda abrí, neonatologia, intensive care pa muchanan ku a nase tin ku keda abrí, intensive care tambe tin ku keda abrí, onkologia tin ku keda abrí, nefrologia pa dialisis tin ku keda abrí. Pero e por ta ku si bo haña bo ku onverwacht ku un ola adishonal, ta gastunan adishonal. Ta un kos ku yu hende por premirá, pero ta un situashon ku nos por haña nos aden. Ta p'esei nos a yega te na e momento aki i nos ta bin ta diskutiendo esaki for di 2020 kaba. 2020 a mustra ku e ta kana asina kaba. 2021 nos tin ku tuma un paso pa remediá e situashon ku ta bira anders completamente fo'i man. De laatste pregunta, a mira riba e bòrchi 10 miyon di gastu di indocumentado. Indocumentado tabata un problema for di tempu di SEOC. Exactamente. Anto ku ta bisa ku aparentemente lo no tin ku trata nan òf ora ku nan yega na porta nan lo mester paga algu. Señora. Kiko a pasa ku tòg a yega ku nos tin bastante un ratu abrí kaba menos ku sinku aña anto ya kaba nos tin un debe di 10 miyon di Nos ta registrá indocumentado. tur kos, señora. Tur tur kos nos ta registrá. I e registrashon ta trese ku e gastunan ei ta mas haltu ku registrashon na CEOs. Ki ta e motibu? E echo ta ku esaki ta e echosnan. Komo konsekuensia, ora bo tin dies aña, bo yega akinan, bo tin leukemia, tin ku hasi algu pa bo. Òf bo tin trinta i piku aña, laga nos bisa ku bo ta bo ta hañando un yu ku tin 27 siman so, tin ku hasi algu pa bo. Anto ora Ora na bo e sosten, na bo e operashon agudo ei pa pa salba bo yu, e yu ei ta drumi dos luna kisas na neonatologia. E prijskaartje ta bira 50, 60, direkshon di shen mil, anto mi por paga solamente un chipi chipi. Mi tin ku duna e kuido ei, pasobra for di mi batí di kurason mi no por laga bo riba kaya. Asina simpel e ta. Pero ora mi tin e plicht ei, E vergoedingsplicht tambe ta kana man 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 tené huntu kuné, pero e pidi nos tur ta ta trata di di lubidá i nos ta screen striktamente pasobra tur hende ku presentá nan ta pidi aprobashon di gerensia i nan ta yega e médikonan por yega na un konklushon esaki por warda nos no ta hasié pero esaki no por warda anto nan ta haña sosten di nos pa pa sigui ku e zorgplicht tambe. Nos ta sigui p'e siguiente dos preguntanan. Sí, felizmente Erwin Scarbay, Tele Curaçao, Tele Noticia. Señor, gobierno ta indica bosan sigui cu e cuido electivo, bosan indica cu no por sigui mas. Unda nos ta para awor aki? Nos ta para na un krusada kaminda nos tin ku sinta huntu pa resolvé e puntonan di bista aki i delineá i papia mes lenga i buska manera manera ta trese dilanti tambe otro solushonnan. Si nos no tin finansia tin ku busk'el kreativamente riba na un otro manera i manera trese dilanti bin ku un bon plan pa restrukturá e gastunan ku nos ta nos ta hañendo ku e kranchi abrí tur aña i yega na un solushon duradero pa asina e tin pas, trankilidat i bo por pone e focus riba loke bo tin ku hasi i no ta konstantemente eigenlijk ta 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 midi te kaminda bo ta yega pasobra e situashon aki no ta nobo E señora a trece dilanti, colega a trece dilanti, ta un cos cu nos ta mira caba, ami fi chikitu na Seos ta mira cu tur aña e reto aki ta bin bek. Ta yega un momento cu nos tin cu sinta si bisa tin ki a scoge pa e lugar moderno aki, e lugar luho aki cu tur e equiponan, cu tur hende den dje, a ponele den otro banda caminda mester a worde a pone na Nieuwe Haven. Tur e gastonan ento, vervolgens tin cu pagele. Esakinan ta e gastu. Wel, laga nos para ratu ketu si esakinan ta e gastu, kon nos ta resolvé konhuntamente. Nos ta tresé dilanti, nos ta tresé dilanti, a yega un momento ku nos tin ku tresé asina aki dilanti, anto aseptá e invitashon di bai sinta huntu ku SVB, ku GMN pa trata di resolvé esaki. Ainda bo sa no sinta huntu? Ki Nos ta señal sintando kon strukturalmente huntu, pero e solushon no ta ei ainda. Ok. Kuantu pashènt bosan a ninga kaba ku e direktivo? E kantidat mi no por bisa pasobra manera a trese dilanti awor ku tur service line, ku tur vakgroepen por bisa nan ta papiando pa delineá e lat kiko ta Kiko ta agudo? Parti mas grandi nos sa pasobra nos a pasa den covid diferente bia, pero nos ke fine fine tune esei, anto a base di esei, a base di e kantidat di hendenan ku ku lo presentá òf ku ta e kaba, e e e nos lo bin determiná e sifranan ei. Pero tene kuenta, manera a trese dilanti, e 1600 hendenan ku a bolbe oumentá Riba lista di espera lo bin un par, no ta straño ku un par di shen hende mas bin aserka. I nos ta pasa pa e ultimo dos preguntanan di prensa. Radio Hoyer, Señor Marquis a menciona e solucion no t'ey, ta sinta structuralmente cu gobierno. Boso a menciona awor t'ey diferente pensamento y laga nos bisa sugerencia cu boso tin pa yega na na e asistencia ey di bosan banda, di gobierno, tin sugerencia tambe kico lo por ta e solucion? Danki pa e pregunta. Mi mi ke pasa palabra un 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 bes aki pa Gilbert Martina, e lo splik'é na finingrana tambe. Hopi pensamentu a wòrdu delineá kaba bo wak e struktura di henter e kadena di kuido. Bo wak e parti financia na unda e ta cana, con e ta cana, unda e ta core cabegai, unda e no ta core cabegai, esey ta trece cu bo por delinea puntonan, e restructuracion, bo para keto di e e verduurzaming di e sociale fondsennan, cu pasonan cu tin cu wordo tuma, pasonan cu tin cu wordo tuma. Nos tin cu cambia nan pa para un rato keto pa nos haya di un otro manera un forma di catalisacion. Bo tin cu bo tin cu atrae hende akinan, bo tin ku atraé pa bo tin entrada, ta kosnan ku bo tin ku durf di konhuntamente di para ketu nan dje. Keda drai nos mes huntu asina aki nos no ta kere nos lo yega fásil fásilmente i ku aporte di Hulanda sigur. Pero mi ta pas'é pa señor Gilbert Martina pa e splika bo mas detayadamente. Bon, bon dia, bon dia na tur miembro di prensa. Mi ta kere Dòkter Merkis a trese dilanti e retonan ku nos ta pará dilanti dje. No ta solamente un reto di e hospital CMC, pero e ta un reto nashonal. Ta p'esei nos ta boga pa tur aktornan uni forsa. Nos ta papiando kaba, pero mi ta kere tin ku bai hasi esaki den un forma mas estrecho pasobra na momento ku tin tin dos punto kardinal. E promé punto ta ku e hospital aki a wòrdu konstruí, e hospital a wòrdu habrí, a determiná kiko mester ta e tarifanan ku bo tin ku kobra pa bo por kubri tur e gastunan. Esei ta kousa prinsipal di e defisit ku a bin dilanti awor pasobra e tarifanan ku ta wòrdu usá pa stipulá e prosupuesto ku e hospital ta haña, ta tarifanan ku na Sint Elisabeth mes tabata tin diskushon riba dje ku no tabata sufisiente. E mesun tarifanan nos ta usando si kaminda kinan manera dòkter Mikises Resilanti bo tin hopi otro gastu adishonal, por ehèmpel bo bo fia. Kosta 1542 florin pa dia, anto e tarifa ku ta wòrdu usa ta ainda entre 300 pa 700 florin. Dus nos por komprendé ku si bo tini 60 mil, 70 mil dia ku un pashènt ta drumi den un hospital, bo multipliká esei ku un tarifa ku ta otro, bo bo ta krea un diferensia hopi grandi. Dus e asuntu di tarifa ta unu hopi importante. Na momento ku kalkulá tarifa nos ta yega ora na e di dos reto ku nos tini ku tambe bin dilanti ta ku for di e fondonan ku e sèn ta bini, e fondonan sosial di SVB, n'e momentonan kaba aki nan tin defisit. Dus ku tin ku subi e presupuesto di e hospital pasobra e tarifanan ta adekuá, bo ta haña bo nesesariamente ku bo mester reorganisá e fondonan ei tambe pa bo yega na un situashon duradero pasobra si no nos ta keda ku e problema. Nos a determiná awoki kiko hospital aki ta kosta pa duna e kuido pero ainda nos no tin semper pa kele. Dus e dos trayektonan ei ta kana huntu i ta p'esei nos a papia ku gerensia di di SVB tambe pa huntu nos ban enkaminá e trayekto aki pa pa pais Kòrsou, dus no solamente CMC, SVB, pero gobièrnu pa pais Kòrsou tuma e pasonan nesesario na nivel di instituto CMC, pero tambe na nivel makro di fondonan sosial, pasobra manera nan ta bisa e dosnan e ta komuniserende faltanan ta. I asina nos a yega e final di nos rueda di prensa. Danki pa tur e preguntanan di nos miembronan di prensa i danki tambe na esnan ku a sintonisá nos via e diferente kanalnan di komunikashon. Danki señora Lombardi, meneer Martina i dòkter Merkies. Nos ta deseá bosan un felis dia. Asina aki, sí. Nos a yega na final awor aki di e rueda di prensa presentá pa CMC. Nos tur por a tende kiko ta lokual ku CMC a duna nos di konosé nan situashon pa ku finansas i tambe medidanan ku nan ta bai tuma pa ku esaki. Aki ratu, aki ratu nuebe or djanochi di Hulanda, tres or di tardi di Kòrsou, lo ta bin e programa Mi Amor. Esei lo ta nuebe or, tres or na Kòrsou, kaminda ku Seti lo kòmbersá ku Dennis Daal, miéntras ku un ora despues, ku ta dies or di Hulanda, kuater or di Kòrsou, mi ku Netty lo t'ei pa nos kòmbersá ku parlamentario Quincy Grigori. Mas ku klaro nos lo mishi ku e asuntu di CMC aki tambe den dje. Nos ta pendiente, mañan ku Dios ke un programa spesial kaminda kolega Shudy lo presentá esaki i tambe programa Spectrum lo tin mañan ku Dios ke. Shonnan tur danki di a sigui nos. Bo mester mira, bo por konta semper bai ku nos ora e kos ta kayente, ora e kos ta pisá. Awe sigur ta un dia basta pisá na Kòrsou. Refineria tambe ta hungando awe. Bo por a mira riba nos plataforma, nos Facebook, e karta ku trahadónan a risibí di parti di RDK. Nos por a tende señor Delanoy awe na radio. El a bisa ku si ta un hende ta stroba e proseso, anto e hala hende un banda. Ku otro palabra, Chonky ta bisa, Paga mi, bon pagá, anto mi ta bai. Pero nos laga e tekinan. Mi ta spera ku e duele di prensa di CMC a kai na bo grado i mas ku klaro laga nos bisa te mas grato ku Dios su poder. Shonnan tur, ku esaki mi ta bisa bo chau chau. Ate aki. Pa análisis i opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat.